Nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuzan cu Kawlram chung i kahdohnak thawngpang update ka rak tuah ṭhan ta lai. I tuzan i ka chim duhmi cu Kazim-pine Kawhkreh Myo pawngah a cangmi kahdohnak a si. Atu zong ah hin an i kah cuahmah liopi a si. Nihin zing October thla ni 24 zinglei suimilam pathum hrawnghrang ah khan Kazim-pine Kawhkreh Myo chungah hmun a khuarmi Ṭapmah Lesele tei ah a ummi ralhrang pawl cu tukdohnak raltuknak tuah dingah an rak chuak i an chuah sin tlawmpal ah khan Kazim-pine PDF ṭangrual phu hna nih an rak ṭhuat ciammam hna i caan zeimawzat chung an kah hna hnu ah khan Kawl ralkap lei kha battalion commander Khahmah Hniah Khun Tazim Hmu simi Ngingchian Kuku timi pa tel in minung paruk an thah khawh hna i a dang pariat zong kha hliamhma fak ngaingai an tuar tiah theih a si. I tutan kahdohnak ah hin PDF hna nih ke ralkap lawng hmang loin biatak tein drone kha an hman i cu drone zong cun mi tam ngaite an thah khawh hna tiah theih a si. I ralhrang lei kha an bawi ngan pakhat a thih caah an lungfak tuk i vanlawng an auh i jet fighter nih zanlei tiang ah khan bomb voi nga bak te a rak thlak cang hna ti si. I atu zong hi Latnaci le Latnat nge zong in an i kah cuahmah liopi a si rih i thawng kahdohnak thawngpang hi atu tiang a dai rih lo tiah cuka pawng ah ummi khuami pawl nih media sinah an chim. I atu lio ah a cang cuahmah rihmi si bantukin thaizing hrawnghrang ah hin ralkap lei kha tam deuh ngaingai an thi kho men. I cuca ruangah cun thawngpang rak ngai rih ko usih law thaizing lei ah a si kho ahcun update zong tuah khawh ka zuam ṭhan te lai. Cu vial cu si rih sehlaw nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak mangṭha dih u.